sifike njani ngokapha? Yo, yembona umtshiti, usempa igama lakhe nguChamp. uChamp ngowasetinarha upha kwi-30s, andichathi ncamncam uba udume ngantoni, kodwa ukabe yimodela. Wake wayiyo ke nemaneja kaSgebenga. Ijobheng, zandayihambe ijobheng noSkilling. Benama amatheko kunendula. laSkilling yena unamakhadi otsala pha emakorakora. Sakhe samfaka ke napha kushuka mama, ukwanguyena somashishini uthengisa i-oil yendefu. uChamp ngumjita ke uthanda ukuhlola lapha kuFacebook, ethanda ukugezelana nabantu. One day kwakhona umjita basempa igama lakhe nguSensei. uSensei caba kudala ebhizi ne-martial art, unazo nee-awards nee-trophy, ayijonga xa uyijonga nyhani yakhanda le. So ngenye imini uSensei uposta le picture pha kuFacebook, uChamp akhomente wenza laa nto yakho yokuhlola. Yathi ngambetha uSensei wathi bring it on. uChamp wasuggesta ke uba mabalwe i-boxing, nalapho uSensei wathi akonqeni makasi. Bakhwela emnxebeni ke batasha uSkilling, bathi wola Skilling kukho le gig man, sicela mona usenzele iposta mntanam. Nam ke ndazibhaqa sempromote ishow yamadoda amadala afuna uva namandla, ndenza iposta ndayina kuMacG. And what are you busy with, man? Thank you so much for coming through, man. What you busy with? Yeah man, I'm busy promoting a boxing match ezoba sendaweni, izoba nge-8 apha ku-April. Ndabenzela ke nee-reel ezintswembu zopromota le fight yabo. Yafika ke imini ibikathi xelo, kodwa mna ndandingekho kulaa fight, ndandibhizi into zam, ndathi kubo sobajoyina later. Yenzeka ke le boxing match between iChamp kunye neSensei. Yo, kathi kanti iChamp ijimile wabetha uSensei. Ndafika ke mna later on xa ndisiva uba i-event ibe yi-success and iChamp iwinile, ndaqomba okay nam usincedisile kule nto emarketing ananana. Ndathi ndicela yam ikhadi bafethu. Yo, imali yabhubhuzwa, mna ndathengela u2 yekhoko, bathiwa ina vala umlomo. A year later ngo-2024 uSensei watshalenjwa ngomjita wasempa igama lakhe nguMcGregor. Bazama ke untasho uMcGregor noSensei uba yeSkilling ngenza lokho ezanto dume ngazo, usenzela iposta, aqombe baphambene. Basenzela ke iposta yabembi ingathi ngeza art cover zaseterminus esithi nike nizibona wenantsi. Yenzeka ke la fight between uMcGregor noSensei, wawina uSensei. uMcGregor lo uluzileyo wachallenge iChamp. iChamp yathi yomjonga lo mntu iqombe uswaka lo mntu ubethwe ngulaa mntu ndandimbethile, makase nam ndisichelezele yena. Baphinda ke baphambanela kum bantasha for iposta. Choose a hope grand man. Ngicela undenzele iposta, choose uba uzokwazi mana choose. Yo, aqalisa ke amalungiselelo wale match kaMcGregor kunye noChamp. uMcGregor beposta ke xa esejimini, uChamp yena bemdelela uMcGregor bebhizi neqadidi yena namathumbu namalusu. Bentshilo ke mos uChamp umkhulu apha esichipsini. Whatever Tabela does, must avoid my right. Right there, God generous. As bayisondela imini fight benze ne-press briefing. uChamp wanfonela phela amachamba esithi Skilling katasha abantu baka Easybet ubabuze uba le match ayinofumaneka pha, yena kamandu sana apho phaka Easybet asebenzisa igama lami elithi Skilling 50 bandawuthi promo code afumaneka spinzi 25. Kaloku phaka Easybet uChamp yayazi uba no need a deposit, if wena ucinga udeposit ufumana 150% match-up deposit. Nge-21st kaMarch 2026 yo ayimini enkulu, imini fight between uChamp noMcGregor. Naba ke nababona bangena eringini bazolula akhala insimbi waqala uround 1. Ndabona pha kuround 1 ke bebefana nje amanga bingujab in athatha beyakuthi ngakho interesting abethe ibhele bangoku sekuround 2. Kuround 2 yo atsha amadama namanzi. uChamp ngoku seqalisa usino ngalamathumbu bewakhe nezaqadidi sibuya ngayo ngoku. Yena uMcGregor adakadaka bestage amthi jab. Yabona ke uthe sephisa joyina esa jab asuka lakhala kangena cliff imizibani adanyaza uChamp waphakama phansi ucimba AI akabelieve lento. Waphinda uChamp wazisa kuleyo ndeni, hayi ke sambona umntanami uMcGregor ethi jeba wamthi waka aqina bonele baqina kwakhe imizibani alalo umntanami.